bahasa Inggris, atau yang berarti hubungan yang terjadi antara pihak yang terkait. Hubungan pihak-pihak yang terkait dalam bisnis biasanya bersifat resmi dan dilakukan dengan cara surat menyurat. Fungsi dari surat bisnis yang pertama, surat sebagai wakil atau duta bagi pengirim surat. Dalam kaitannya dengan dunia bisnis, surat bisnis berfungsi sebagai pembawa pesan-pesan kepada pihak lain. Yang kedua, ada alat untuk menyampaikan pemberitahuan atau permohonan dua buah pikiran atau gagasan yang berkaitan dengan masalah-masalah bisnis. Yang ketiga, ada alat bukti tertulis atau dokumen tertulis. Misalnya surat perjanjian jual beli, surat perintah kerja, surat kerjasama, surat bukti tanda terima, dan faktur. Melalui surat-surat bisnis yang dipakai alat bukti historis. Seseorang dapat melakukan pengecekan berbagai kegiatan bisnis yang telah dilakukan pada masa lalu, sehingga dapat dipakai sebagai bahan untuk memprediksi kegiatan bisnis ke depan. Yang keempat, untuk alat mengingat. Misalnya surat-surat bisnis yang diarsipkan pada soal dibutuhkan surat-surat tersebut dapat dilihat dan dicek kembali untuk mengingat berbagai kegiatan yang telah dilakukan di masa lalu atau sebelumnya. Yang kelima, ada buku sejarah atau historis. Misalnya surat-surat izin pendiri perusahaan, surat kepanitiaan usaha, dan surat penggabungan usaha, merger. Surat-surat bisnis tersebut menjadi catatan yang sangat berharga sebagai bukti historis dalam dunia bisnis. Yang keenam, ada pedoman kerja, misalnya surat keputusan dan surat pemerintahan instruksi. Surat-surat bisnis berfungsi sebagai pedoman atau acuan dalam melaksanakan suatu kegiatan bisnis. Yang ketujuh, sebagai media promosi bagi pengirim surat. Dalam perkembangannya, surat bisnis juga dapat digunakan oleh si pengirim. Surat untuk mempromosikan perusahaan, termasuk produk-produk yang dihasilkan, termasuk jasa kepada pihak lain, baik perorangan maupun lembaga organisasi. Pengelompokan surat. Secara umum, surat dikelompokkan dalam berbagai kelompok, yaitu surat menurut wujudnya, pemakaiannya, banyaknya, sasaran yang dituju, isi dan maksudnya, sifatnya, dan menurut urgensi penyelesaiannya. Pengelompokan lebih rinci dapat dijelaskan sebagai berikut. Yang pertama ada surat bersampul, yang kedua ada kartu pos, yang ketiga ada warakat pos, yang keempat ada telegram atau teletext, yang kelima ada memorandum atau memo dan nota, yang keenam ada surat tanda bukti. Laporan dan proposal bisnis. Menurut Hemstreet et al. Tahun 1983, laporan adalah pesan yang disampaikan secara sistematis dan objektif yang digunakan untuk menyampaikan informasi dari suatu bagian organisasi kepada bagian lain atau lembaga lain untuk membantu pengambilan keputusan atau memecahkan persoalan. Dalam membuat laporan ada format laporan. Yang pertama itu ada apa yang ingin dilaporkan. Yang kedua ada urutan laporan bersifat langsung atau tidak langsung. Yang ketiga ada mengikuti urutan-urutan logis atau topik ketika kita hendak mengambil salah satu bahan pertimbangan yang 3 butir tadi. Kita akan menghadapi 3 permasalahan, yakni berikut ini. Informasi apa yang harus dituliskan dan tidak dituliskan? Haruskah semua materi yang diperoleh dimasukkan ke dalam laporan atau mengeliminasi beberapa data? Dan ada pendekatan psikologis, apakah yang terbaik untuk pembaca tertentu dari laporan kita? Haruskah kita menggunakan urutan laporan langsung yang mengarah pada gagasan utama atau rangkuman temuan-temuan penting, kesimpulan dan rekomendasi? Ataukah menggunakan urutan tidak langsung yang berurut dari fakta yang secara bertahap masuk ke dalam gagasan utama? Tujuan presentasi bisnis. Secara umum, presentasi bisnis memiliki 4 tujuan pokok, yaitu menginformasikan pesan-pesan bisnis kepada audiens, menghibur audiens, menyentuh emosi audiens, memotivasi audiens untuk bertindak sesuatu. Pengertian rapat bisnis. Rapat merupakan pertemuan atau perkumpulan minimal 2 orang atau lebih untuk memutuskan suatu tujuan. Rapat biasanya dihadiri oleh pemimpin dan stafnya. Sedangkan bisnis adalah suatu usaha yang menjual barang atau jasa yang dilakukan oleh perorangan
kelompok orang atau organisasi kepada konsumen atau masyarakat dengan tujuan utamanya untuk memperoleh keuntungan atau laba atau profit. Pada dasarnya, istilah rapat ditentukan bukanlah hal yang asing dalam dunia bisnis maupun non-bisnis, baik yang berskala kecil, menengah, maupun besar. Rapat yang mereka selenggarakan pada umumnya melibatkan 2 orang atau lebih untuk membahas sesuatu. Oleh karena itu, rapat bisnis diidentifikasikan sebagai bentuk pertemuan 2 orang atau lebih di suatu tempat, baik di dalam maupun di luar kantor, untuk membahas hal-hal yang berkaitan dengan kegiatan bisnis. Perbedaan rapat bisnis dengan rapat non-bisnis. Faktor yang membedakan rapat bisnis dengan rapat non-bisnis adalah tujuan atau orientasi penyelenggaraan sebuah pertemuan. Tentu saja rapat bisnis bertujuan untuk berorientasi pada bisnis, sedangkan rapat non-bisnis berorientasi bukan pada bisnis, misalnya untuk tujuan sosial kemasyarakatan, peningkatan pelayanan kesehatan, dan pendidikan. Jenis-jenis rapat bisnis menurut Scribble dalam bukunya The Manager Guide to Effective Meetings. Dalam Purwanto, rapat bisnis dapat dibedakan menjadi 3, yaitu rapat informasional. Rapat informasional diadakan oleh 2 orang atau lebih untuk menyampaikan informasi tertentu kepada para peserta rapat. Informasi yang disampaikan harus ide yang jelas, singkat, menarik, dan tidak bertele-tele. Dalam menyampaikan informasi dapat berupa informasi umum yang bersifat rutin dan informasi yang bersifat strategi. Rapat motivasional diadakan oleh 2 orang atau lebih untuk memotivasi peserta rapat. Rapat partisipatif, rapat ini diadakan oleh 2 orang atau lebih untuk meningkatkan tingkat partisipasi. Dalam rapat diperlukan kemampuan mendengarkan dengan cara baik agar dapat memahami cara berpikir orang lain serta menghargai ide, gagasan, dan pandangan peserta rapat yang lain. Pengertian laporan bisnis menurut Herta A. Murphy dan Herbert W.H. Laporan bisnis adalah suatu laporan yang memiliki sifat netral, tidak memihak, memiliki tujuan yang jelas, dan berisi rencana penyajian fakta kepada seseorang atau lebih untuk tujuan bisnis tertentu. Penggolongan rapat bisnis menurut fungsinya. Yang pertama, yang kedua menurut subjektifnya, yang ketiga menurut formalitasnya, yang keempat menurut keasliannya, yang kelima menurut frekuensinya, yang keenam menurut jenisnya, yang ketujuh menurut kegiatan proyek, yang kedelapan menurut pelaksanaan pertemuan. Pengertian rapat. Pengertian rapat adalah sejumlah orang yang bertemu untuk melaksanakan bisnis. Rapat menurut Ken Davis tahun 1988 adalah yang pertama untuk memperoleh partisipasi dan sambutan aktif, yang kedua sarana untuk memperoleh informasi yang menghasilkan umpan balik, yang ketiga memungkinkan untuk memberikan kontribusi secara pribadi dan menghasilkan perasaan persahabatan. Bab yang terakhir adalah komunikasi dengan teknologi informasi. Teknologi informasi dapat diidentifikasikan sebagai teknologi yang melibatkan pengembangan, perawatan, dan penggunaan sistem komputer, perangkat lunak, dan jaringan untuk memproses dan mendistribusikan data. Teknologi informasi memiliki peran yang sangat penting dalam berbagai bidang, salah satunya dalam komunikasi, khususnya komunikasi bisnis. Adapun penggunaan teknologi informasi dalam komunikasi bisnis lengkapnya adalah sebagai berikut. Yang pertama adalah otomasi kantor, yang kedua berbagai informasi dengan karyawan, yang ketiga bertukar informasi, yang keempat tetap terhubung dengan konsumen, kolega, dan penyuplai, yang kelima menjalin kerjasama atau berkolaborasi, yang keenam menciptakan dan mengembangkan produk dan jasa, yang ketujuh menghemat biaya, yang kedelapan memudahkan akses informasi dan komunikasi, yang kesembilan berinteraksi dengan konsumen, yang kesepuluh membangun dan memelihara hubungan antara produsen dan konsumen, yang kesebelas ada pemasaran, yang kedua belas mengelola inventaris, yang ke-13 manajemen data, ke-14 sistem informasi manajemen, yang ke-15 keuntungan kompetitif, yang ke-16 perbaikan proses, dan yang terakhir itu menghemat waktu. Media komunikasi bisnis. Yang pertama adalah media komunikasi audio, adalah media komunikasi yang dapat didengar dan dipahami dengan pendengar, contohnya seperti radio, telepon,
tape recorder, podcast, dan lain-lain. Yang kedua adalah media komunikasi visual, adalah media komunikasi yang dapat ditangkap melalui penglihatan. Contohnya itu televisi, surat transparasi, chart koran. Yang ketiga adalah media komunikasi audiovisual, adalah media komunikasi yang dapat dipahami melalui pendengaran dan penglihatan. Contohnya itu televisi, DVD, VCD, YouTube, dan lain-lain. Dilihat dari cara melaksanakan komunikasi dibagi menjadi 3. Yang pertama itu ada komunikasi lisan atau oral communication. Yang kedua itu komunikasi tertulis atau written communication. Yang ketiga itu komunikasi visual. Ada beberapa media promosi bisnis yang sering digunakan oleh perusahaan-perusahaan kecil, antara lain media cetak, sosial media, komunikasi dari mulut ke mulut, atau word of mouth communication.